Wadidaw, lihat teman, banyak sekali tumpukan mainan di sini. Widih, widih. Wow, rupanya ini mainan berlumpur. Wehehe. Di sini kita udah ada keranjang, teman. Ayo kita kumpulkan satu persatu ke dalam keranjang. Setelah ini kita bersihkan. Widih, ada mainan pesawat. Wow, ada mainan topeng. Keren-keren. Widih, apa ini? Wadidaw. Nice. Wow, ada bulat-bulatnya. Widih, mantap. Wihihi. Wadidaw. Keren sekali ya. Nice. Wow, yang ini beroda 6. Wow, truk pasir sepertinya. Widih, keren-keren. Wow, yang ini mainan tembak-tembakan. Taruh sini. Widih, satu lagi teman. Oke teman, saatnya kita cari air bersih. Let's go. Widih, air bersih sudah kita temukan. Saatnya kita bersihkan satu persatu mainan-mainan ini. Kita kocok-kocok. Keluarlah kereta api cepat. Nice. Wow, kita lanjut lagi teman. Widih. Ini mobil ambulan. Mobil antar jemput orang sakit. Nice. Wadidaw, mobil apa ini? Widih, mobil bapak polisi. Ini mobil patroli. Keren-keren. Wow, beroda 2. Widih, Harley Davidson. Gokil sih. Wow, kita lanjut lagi teman. Yang ini mobil balap warna merah. Menyala bangku. Wehehe. Widih, kita bersihkan mainan topeng. Ini topeng Iron Man. Nice. Wow, kita lanjut lagi teman. Beroda 4. Widih, mobil sport. Nice. Widih, mainannya banyak sekali ya. Yang ini truk pengangkut ekskavator Biku. Mobil konstruksi. Keren-keren. Wadidaw, ada mainan pesawat. Yang ini pesawat terbang. Taruh sini. Widih, kita lanjut lagi teman. Dan ada bus telolet warna merah. Menyala sekali ya. Wow, ada bulat-bulatnya. Ini mobil roller. Mobil penggiling jalan. Gokil sih. Wadidaw, beroda 8 teman. Widih, truk molen. Mobil pengaduk semen. Wih, mantap. Wadidaw, ada yang berantem teman. Keluarlah ekskavator Biku. Mobil konstruksi.
alat berat. Taruh sini. Widih, kita lanjut lagi nih teman. Wow, beroda 4. Yang ini school bus. Bus antar jemput anak sekolah. Keren-keren. Widih, beroda 6. Yang ini truk pasir. Gokil sih. Wow, mainannya sangat kotor berlumpur teman. Keluarlah mobil balap warna kuning. Keren-keren. Wow, kita lanjut lagi ya. Ini mobil McQueen. Nice, menyala bangku. Wehehe, ada bulat-bulatnya. Yang ini bola Pokemon Go. Pokemon Go! Keren. Wadidaw. Dan ada kereta api Thomas. He pulled them to the station ready for the big engines to take out. And when trains came in, Wehehe. Widih, apa ini? Wow, ini mainan topeng. Keren-keren. Wah. Wih, senjata ninja. Gokil sih. Wow, siapa ini? Widih, ada Sif. Sahabat McQueen, mobil patroli. Taruh sini. Wow. Yang ini senjata ninja. Keren-keren. Wadidaw, ada mainan ular. Ular warna coklat. Nice, sekarang kita bersihkan mainan tembak-tembakan. Wow, sangat kotor berlumpur ya. Widih, mantap ini. Nice. Wadidaw. Widih, ini senapan angin. Taruh sini. Oke teman, semua mainannya sudah kita bersihkan. Kita bawa pulang dulu ya. Let's go, let's go.